Ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo. Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi katika jina la Yesu Kristo. Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign. Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign. Omwumva ni Apostle Paul Simon kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi. Mnayemsikia ni mtume Leopold Sabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi. Mbere ko dutangira dufite ijambo ryo kwaturira hamwe. Kabla ya kuanza tuna neno la kukiri kwa pamoja. Kwatura amagambo agize indirimbo nshya. Ni kutangaza maneno anayounda wimbo mpya. Ni wewe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije. Ni wewe unayestahili kuchukua kitabu hiki na kuvunja mihuri yake. Kuko watambwe ugacungurira Imana abo miryango yose no mu ndimi zose. Kwa kuwa ulitolewa ukakomboa watu wa Mungu wa kila kabila, kila taifa, no moko yose no mahanga yose ubacunguje amaraso yawe. Na nchi zote na lugha zote ukiwakomboa kwa damu yako. Ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi. Ukawafanya kuwa makuhani na wafalme wa Mungu wetu katika ulimwengu. Uyu ni umunsi wa mbere. Leo ni Jumatatu. Tuvuga ifatanye n'agakiza k'Imana twakiriye biciye mu kwizera Yesu Kristo. Tunamzungumzia wokovu wa Mungu tuliopokea kupitia kumwamini Yesu Kristo. Turasoma Abefeso 2:1 kugeza 6. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Waefeso ni sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 6. 1, namwe yarabazuye mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu. Mstari wa 1, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Ibyo mwagenderamo kera mukurikiza imigenzo y'isi, mugakurikiza umwami utegeka ikirere, ari we mwuka ukorera mu batumvira. 2, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata ufalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kandi natwe twese twahoze muri bo dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza, tugakora ibyo kamere n'imitima byacu byishimira, kandi kubwa kavukire yacu twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose. 3, ambao zamani sisi sote nasi tulienda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda. Kubw'urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, ubuntu nibwo bwabakijije. 5, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituwisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Nuko ituzurana nawe, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu. 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Yesu Kristo. Twavuze ko turi abanyagihugu b'ijuru. Kumbuka tulizungumza kwamba sisi ni raia wa mbinguni. Tuvuga ko tuba mu ijuru ariko mu buryo bw'umwuka. Tukasema kwamba tunaishi mbinguni lakini kwa njia ya kiroho. Naho turi mu isi ariko turi no mu ijuru kubwo kwizera. Hata kama tunaishi hapa ulimwenguni na mbinguni tuliopo kwa imani. Ibyo rero bibaho iyo umaze kwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza gusa. Na hilo linatokea unapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. N'ikimenyetso cyuko twabaye b'ijuru, na ishara kwamba tumekuwa wa mbinguni, twahawe kuvuga indimi nshya, arizo ndimi zitamenyekana. Tumepewa kunena na lugha mpya, na ni lugha zisizotambulika. Ubwo rero dukurikije ibyanditswe, na tukifuata maandiko, igihe cyose umuntu atarabuwizera abapfuye, ni kwamba mtu yoyote hajaamini ni kwamba amekufa. Ariko iyo amaze kwizera abazutse, lakini anapoamini tayari anafufuka. Nabyo ni mvugo y'umwuka. Hapa pia ni kwa msemo wa kiroho. Niyo mpamvu ku murongo wa mbere yavuze ngo namwe yarabazuye mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu. Ndio maana kwa mstari wa kwanza hapa amesema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Ibyo mwagenderamo kera mukurikiza imigenzo y'isi, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, mugakurikiza umwami utegeka ikirere, ari wo mwuka ukorera mu batumvira.
na kuwafuata wafalme wa uwezo wa anga, roho huyo atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Ikindi natwe twese twahoze muri bo dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza. Jambo lingine, nasi tulikuwamo tukifuata tamaa za asili yetu, tugakora ibyo kamere n'imitima byacu byishakira, tukatenda yale ya asili anayoitaka na roho zetu, kandi kubwa kavukire yacu twarabo kugirirwa umujinya nk'abandi bose. Na kwa ile asili yetu hata sisi tulikuwa ni wana wa kuasi kama wengine. Ari kubwa kavukire yacu, kwa asili yetu, atari no kubera ibyo twakoze, si kwamba ni maovu tuliyotenda, no kugirirwa umujinya nk'abandi bose, tungelikuwa ni wa kuasi kama wengine wote. Kabiri, pili, ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema katufanya wazima na Kristo. Gatanu, kubw'urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu. Tano, kwa kuwa tulikuwa tumekufa kwa kutokana na makosa yetu, kubw'urukundo yadukunze, kwa pendo aliyotupenda, ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu. So kubw'urukundo rwinshi yadukunze, kwa upendo mwingi aliyotupenda, yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, alitupenda tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Muri icyo gihe nyine Imana yaratuzuye, na kipindi hicho Mwenyezi Mungu akatufufua, iduhindurana bazima na Kristo, akatubadili kuwa wazima pamoja na Kristo. Mu yandi magambo, igihe Yesu apfa ku musaraba, kwa maneno mengine, Yesu Kristo alipokufa msalabani, twapfanye nawe, tulikufa pamoja naye. Igihe azuka, alipofufuka, tuzukana nawe, tukafufuka pamoja naye. Ibyakorwaga kuri Kristo byose, yaliyokuwa akitendeka kwa Yesu Kristo, nibyo byakorwaga kuri twe. Hayo ndio alikuwa anatokea hata kwetu. Ariko byose byariho mu isi y'umwuka. Hayo yote alikuwa akiwepo katika ulimwengu wa kiroho. Nao Kristo yabicagamo mu mubiri. Yesu Kristo yeye aliyapitia kwa njia ya mwili. Niyo mpamvu umurongo wa 6 ubivuga neza. Ndio maana mstari wa 6 unazungumza vizuri. Ngo nuko ituzurana nawe, na akatufufua pamoja naye, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Yesu Kristo. Twicaranye na Kristo mu ijuru, tumeketi pamoja na Kristo mbinguni buri gihe mu buryo bw'umwuka, muda wote kwa roho muri Kristo Yesu, ndani ya Kristo Yesu. Ubwo rero bivuze ko tutazajya mu ijuru, ni kwamba hatutoenda mbinguni kuko dusanzwe turiyo, tayari tupo huko. Aho usanzwe ntuzajyayo, mahali wewe ulipo wawezaje kwenda huko? Ahubwo ikizabaho tuzahishurwa, kitakachotokea tutafunuliwa. Hano tuzakomereza tuvuga ngo tuzahishurwa. Hapa sasa ndipo tutakapoendeleza tukisema tutafunuliwa. Ibyo tuvuga ngo ubwo Kristo azerekanwa, Biblia kabisa inasema hivi, Kristo atakapofunuliwa, tuzahishurwa duse nkawe, nasi tutafunuliwa tufanane naye. Usije twabwe ngo nubwo turi mu isi turi mu ijuru. Kumbuka Jumatatu iliyopita tulisema hata tupo ulimwenguni lakini tunaishi mbinguni. Kuko Imana tuzuranye na Kristo, kwa kuwa Mungu ametufufua pamoja na Kristo, twicarikanya nawe mu ijuru muri Kristo Yesu, akatuketisha naye mbinguni ndani ya Kristo Yesu. So niyo mpamvu turi mu ijuru, ndio maana tupo mbinguni. Abizera twamaze kugera hiyo, wenye imani tayari tumeshafika mbinguni, twamaze kugera mu ijuru, tumeshafika mbinguni, twicaranye na Kristo, tumeketi pamoja naye Kristo. Ndio mpamvu ubwo Kristo azaza, ndio maana Kristo atakaporudi, tuzahishurwa, tutafunuliwa, tuzagaragazwa, tutaonyeshwa. Bivuze ngo dusanzwe turiyo, ni kwamba tayari tuko huko, tuzakomerezaho, tutaendelea hapa. Karibu. Ibuka nimero ya telefone. Kumbuka ile namba ya simu. Gutanya +254 +254 743 942 757. Fata nanjye gusenga isengesho. Omba pamoja nami. Nukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyuma y'imisi yose nyiriho, nanjye nzamunzu w'iteka ryose. Amen. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Iteka gumugisha kurinde. Bwana akubariki na kukulinda. Iteka kumurikishizo maso akugire neza. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani kwa jina la Yesu. Amen. Shalom.